Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get laktialite azordi. Li ti wanted pou dekesman frod de 45 milion Mauritius Investment Corporation. Harbert Seegoolam, ex-gouverner Labank Moris, inn arete azordi airport. Li pou res an detansion polisier ek li pou pas lakour demin. Inpe plis ki 37 000 dimoun inn gagn zot pansion azordi ek zot finn resevwar osi enn ogmantasion 1000 roupi ser lapost ki zot finn tous zot larzan. Dan fonksion piblik, se lagrann repriz, piski 64 poursan inn repran azordi, ziska lasemenn prosenn, tou pou repran alanormal. Park otomobil Moris finn bat enn rekor avek lavant plis ki 10 000 veikil segonn me inporte. Ena osi enn gran demann pou bann loto ibrid ek elektrik. Lex-gouverner Labank Moris, Harbert Seegoolam, finn arete par CCID a so larive airport depi Dubai. Enn lanket pou konplo pou detourn bann fon piblik inn demare kont li. Depi gramatin, bann lanketer Anti-Money Laundering Unit pe ekout li an prezans so avoka, Ravi Rigadoo. Selon sef inspekter Sivakuthen, Harbert Seegoolam pou res an detansion polisier aswar. Li pou pas devan Bail and Remand Court samdi pou so inkilpasion provizwar. Harbert Seegoolam, kouma kone, fer lobze enn lanket pou detournman larzan piblik dan kad enn dekesman frodile de 45 milion roupi par Mauritius Investment Corporation efektie le 28 oktob 2024 an faver enn antrepriz. Sa kes la ti evoke par gouverner aktiel, Rama Sithanen, lor enn konferans de pres le 7 desam 2024. Inpe plis ki 37 000 vie dimoun pe gagn azordi zot pansion avek enn ogmantasion 1000 roupi, enn larzan ki pou servi dan zot lavi toulezour ou bann medikaman. Bien boner azordi, nou bann vie dimoun finn al lapos pou pran zot larzan. Sarah Ono dir nou plis. Enn komansman lane ki marke par enn ogmantasion de 1000 roupi lor tou bann pansion. 37 300 personn aze konserne par sa logmantasion la dan lil. Mauritius Post Limited inn koumans efektie bann peyman par ord alfabetik an sa vandredi la. Tous mo pansion, mo'nn fer leneseser, mo vinn pey mo bann bil, e anplis de sa, mo ena mo bann medikaman pou mo pran, tousala. Me tousala ed mwa boukou, sa 1000 roupi ki gouvernman inn done la, li ed boukou bann viey personn. Nou roule lafin di mwa, nou lalimier, delo, telefonn, nou bizin mem sa, parski nou enn pake malad pou nou swagne, nou enn pake medsinn pou nou aste. Alor, nou bien kontan ki linn donn nou sa 1000 roupi la anplis. Bann dimoun ki pa'nn resi vinn sers zot pansion vieyes a lapos an desam, ainsi ki 13em e 14em mwa pansion fin dane, zot pou gagn zot di an se mwa de zanvie. Ena bann personn ki pa'nn kapav tous zot pansion normal, plis zot pa'nn vinn tous zot pansion 14em mwa. Mintnan, dan sa mwa la, kan nou pe koumanse apartir azordi, nou koumans peye, donk zot ena vinn par lord alfabetik, zot pou gagn zot bann unpaid, nou apel sa. Sa peyman la pe koumanse azordi le 3 e li pe termine le 13. Sa ogmantasion de 1000 roupi la, li konsern osi bann vev, bann orfelin ek bann invalid, swa enn total d'inpe plis de 311 000 dimoun dan Moris. Bann ti komersan osi finn met sak lor zepol pou al travay zordi, mem si sertin pa travay sa dernie zour la, ena pe pare pou manz ar li. Litusha Dina donn nou bann detay. Nou rann enn ti zafer koumsa. Li bizin sink dizef, nou donn li sink dizef ladan. Li ena 88 an, Yukshin li touzour komersan. Li zer sa ti komers la, laboutik sinwa, folklor, lekonomi morisienn. 2 kilo, sa fer 4 liv. Plis isi 500, sa fer 5 liv. Sa 3 zanvie la, zot finn repran zot bann aktivite. Le premie, le 2, zot travay normal? Wi, nou ouver ziska demi zourne kouma dir. Nou travay ziska midi, 1 er koumsa. Ankor dir Bondie mersi, sa la la, ankor pe debrouy enn tigit. Mem si finn ena de zour konze, Mariam pa finn gagn repo. Kan ena fet, bizin osi bann gato. Depi le premie, nou pran travay nou, me selman nou gagn bann ti komann. Zordi nou fer ouvertir, nou pe travay. Ena dimoun lor sime, enn ti mama 10 er edmi la, zot vinn rod gato, zot vinn pran makatia, maspin. Se enn metie ki pe vinn rar, me ki ena so linportans, orlozri. Nourdine, li ladan, dan so latelie depi plis ki enn karantenn lane li fer sa travay la, e li pa finn fer enn pon avan wikenn. Mo fer reparasion mont, mo sanz bann pil, mo fer revey, mo fer pandil. Enn metie interesan, pou mwa, li interesan. Le premie, mo pa'nn travay. Le 2, mo'nn travay 1 er tan koumsa, mo'nn vini, mo'nn pran enn ti vizit. Apre, le 3 la, mo'nn koumans travay normal. Kouma li ete depi gramatin zordi? Inpe lant. Bann lant, dimoun pa tro sirkile. Konsta sa repriz ekonomik la, sertin sekter finn retrouv enn aktivite normal, dot pe ankor pran enn repo kouma textil, me ena osi ki pa finn aret fonksione, mem pandan bann zour fet, kouma sa bann komersan la. 64% bann anplwaye de plizier minister, departman ek institision paraetatik inn retrouv zot bann koleg zordi, apre bann gran fet. Plas aster a retour o travay. Nou lekip ti dan biro Rezistrar Zeneral, ki trouv dan Port Louis, departman ki tom sou Minister de Finans. Plis ki lamwatie bann anplwaye, zot ti dan zot pos la zot premie zour. Malvi Jagernat. An sa 3 zanvie la, lagrann mazorite bann fonksioner ti an pos sa vandredi la, apre bann festivite Nouvel An. Dan biro Registrar General dan Port Louis, 65% de bann anplwaye ti prezan an sa premie zour travay la. C'est le 3 janvier, nous sommes là pour l'appel des clientes après festivités, parce que Registrar Général, c'est un département très important que nou bizin la pou bann piblik. Premie minis dir lekonomi an bes, nou pa kapav absan, nou koumans travay. Larepriz ti bien debite pou enn vandredi, e la nou koumanse avek nou bann travay ki nou ena, nou kontign parey. Tou retourn a la normal, nou bien fete, mintnan o boulo. Registrar General, ki kont plis ki 160 anplwaye, ena laresponsabilite anrezistre ek transkrir tou bann lavant ek akizision bann terin e lezot bien imobilie. Pendant le mois de décembre, on constate toujours une augmentation dans le volume de documents et ainsi que dans les revenus. On a mis en place un plan de travail parce qu'on doit respecter le délai prescrit par la loi. Aujourd'hui, c'est un jour tout à fait normal. On a démarré à 8h45, on termine à 4h. An sa 3 zanvie 2025 la, to prezans ki finn anrezistre, li de 64% dan fonksion piblik. Raj Pentiah, minis Servis Piblik ek de Reform Administrativ, finn vizit travo Civil Service College dan Côte d'Or, enn proze pou lekel gouvernman morisien finn gagn sibvansion plis ki 220 milion roupi depi gouvernman indien. Nou get sa ansam. Se sa batiman nef ki trouv dan Côte d'Or la, ki konpran oditoriom ek enn blok iniversiter ki pou abrit Civil Service College. Li pou aple pou vinn enn sant de standar mondial dan larezion ek pou ofer bann kour dexselans dan zestion piblik ek lagouvernans. Minis Servis Piblik, Raj Pentiah, ti laba pou fer enn vizit avan ki sa sant la koumans akeyir bann premie fonksioner. Nou anvi nou Civil Service College donn nou enn servis sir mezir lor demann de lapopilasion e train nou bann koleg ki travay dan minister pou reponn a lademann de lapopilasion. Alor, an dot mo, sa kolez la pou servi plis lapopilasion ki lepersonn ki pou donn servis lapopilasion, parski li pou montre nou kouma donn enn servis efikas. Nou pou pran enn desizion biento avek laval di Premie Minis e le Konsey de Minis pou nou fer ouvertir, koumsa nou bann ofisie, nou kapav vinn isi aprann pou donn meyer servis. Batiman la trouv lor enn siperfisi plis ki 3700 met kare, lor trwa letaz, ena enn zimnaz, enn lakantinn, bann mini sal videokonferans ek enn lasal de konferans. Nou interes nou dan park otomobil Moris. Le nonb de veikil lor nou larout pe kontigne grinpe ek pou lane 2024 finn tous enn sif rekor, 10 000 veikil dokazion inporte ki'nn vande. Ena osi enn demann pou bann loto ibrid ek elektrik parski zot pli rantab an term konsomasion lenerzi. Pou lane 2024, finn vann 11 500 veikil dokazion inporte dan Moris. Se enn sif ki finn ogmante konpare a 2023, kot ti vann 9 500. Zahid Amir, prezidan Dealers in Imported Vehicles Association, dir nou ki se apre 7 an ki finn gagn enn otan gran ogmantasion dan lavant de sa bann veikil la. Bizin osi note ki ena bann otomobilis ki pe interes zot de plis an plis avek bann veikil ibrid. Se akoz li pli ekonomik ek li konsom mwins karbiran. Zordi, le veikil fosil, esans, pe ale dousman, dousman. Lamem la, dan mo stok, mo ena 90% veikil ibrid, 2 a 3% veikil elektrik pe ena enn demann, me ena enn ezitasion pou veikil elektrik par lefet ki, tou kone, le to de kouran par kilowat. Lot kote osi, nou pa ankor ena enn vizibilite lor kou batri elektrik, so kou, so lifetime, et cetera. 2025, nou pena dout, nou, ki lekonomi pou kontigne fonksione e pou ena ankor lademann, e mo panse ki le veikil ibrid pou kontigne domine. Alor ki nonb bann veikil lor sime dan Moris pe kontigne ogmante, lapolis demann bann dimoun res pridan pou ki kapav evit bann aksidan lor nou larout. Pou lane 2025, pe atann aski ena pli boukou loto lor nou bann sime, sirtou avek bann komann ki sertin dimoun finn fini pase kot bann konsesioner. Anou mark enn poz pib. An se moman, tou dimoun dan moud fet. Ena pou amize ant kamarad, ena pou fet Nouvel An an fami. Me ena enn zafer ki bien inportan. Sofer, motosiklis, ki ou responsabilite kan ou pran larout? Ou bizin vizilan pou sekirite ek sekirite lezot izaze. Larout ti si ou kondir sou linflians lalkol, ladrog. Larout ti si ou napa respekte limit vites. Larout ti si ou servi ou telefonn portab kan ou pe kondir. Alor, se ou sofer ki kapav evit aksidan. Anpes tristes dan bann fami, bann pros ek lakominote an zeneral. Ou bizin serye pou ki nou tou pas bann bonn fet. Larout ti si sofer napa responsab. Ou sirman parmi sa bann Morisien ou etranze ki'nn fer enn sezour dan lotel pou bann festivite Nouvel An ki res inkontournab, sakenn profit sa kad la pou pas enn zoli lane. Rajesh Onot pas souvan bann festivite Nouvel An dan bann lotel. Sett fwa la, li'nn swazir Hilton Mauritius Resort ek Spa pou enn rezon partikilie. Pourquoi on a choisi Hilton ? C'est parce que dans le mois de juillet, ma fille aînée s'était mariée ici. Donc avec une dose d'émotion, on a choisi de revenir ici. Et on a été vraiment charmé par l'accueil, l'hospitalité, le décor. Lakey salere de nou lil, enn de bann fakter prinsipal ki finn pous sa touris la pou frekant Moris depi plis ki 20 an. Les fêtes de fin d'année au soleil, c'est toujours très agréable. Et puis, il y a aussi l'accueil mauricien, la culture, les gens, pouvoir se donner les moyens de passer du temps avec des gens qui sont différents, qui vivent différemment. O nivo lotel, lexekitif finn met le bouche doub pou ki pasaz a 2025 pas dan bann meyer kondision. Nous étions quand même très heureux de voir l'hôtel rempli, au-delà de 90%, avec des clients venant des quatre coins du monde, mais aussi avec de nombreuses familles mauriciennes. En gros, nous pouvons dire que cette soirée était synonyme d'une alliance parfaite entre le luxe, l'élégance et la gastronomie. Zot donk nonbre a privilizie de enn sezour familial dan lotel pou selebre sa nouvo lane la. Bann ofisie National Coast Guard ek lapolis, zot mobilize pou asir sekirite piblik lor laplaz, zot bien prezan pou veye aski pa ariv okenn problem lor lamer. Anou al get sa ansam. Dan lagon kouma lor laplaz, sakenn pe rilax dan so manier, soley ek laplaz, de zafer ki bann Morisien pa rate koumansman bann ane. Nou sot Curepipe e nou vinn pas nou lane isi ant fami. Tou pe pas korek pou linstan. Ena bann gard-kot ki la, ki pe asir sekirite tou le Morisien. E mo espere tou pas korek. Nou pe koumans lane bien. Bann zanfan pe organize, pe naze, pe lot, enn ti manze, enn ti bwar, terminn sa bien, nou organize. O nivo sekirite, tou korek, ena bann gard, ena tou bann zafer, tou nou pe organize bien serye. Nou res Escalier la, nou pou fer la enn 2 er tan, 30 an, apre nou pou ale la. Bann zanfan pe naze la, la. Nou pe get zot la, bann pe les zot sot andeor an baryer la. Bann moman lwazir bien privilizie, kot sekirite, samem priorite pou sa bann ofisie National Coast Guard la. Nou pe patrol inpe partou avek nou bato, apie, a bisiklet, e nou pe sansibiliz osi tou bann dimoun ki pe vinn bor lamer, swa ki an group, ouswa dan bis mem avan ki zot desann e avan ki zot al lor lamer, e osi bien bann skippers e tou bann pasaze ki pe rant lor bato pou al fer enn trip lor lamer. Sirtou bann personn aze, bann ki ena bann problem lasante, e zot bann pros bizin et tre pre avek zot, sirtou kan bann la pe naze. Mo ti pou konsey zot, fini fer tou zot bann aktivite ki zot ena lor lamer, lerla zot al manze, bwar, repoze. Me si zot, zame zot pe al dan lamer apre ki zot konsom enn repa, e fer li touzour apre enn 3 zer tan. E mo konsey zot osi, kot ena bann zone de baignade, naz dan sa bann zone de baignade la, parski laba li bien, bien safe. E andeor de sa, li kapav et danzere, parski nou kapav gagn bann kouran ouswa bann sudden fall. An mod vizilans, sa bann ofisie National Coast Guard la pou res mobilize toutlong wikenn lor tou nou bann laplaz. Bann zimaz ki donn sok, pisinn Mare d'Albert les a dezire e ou kapav mem trouv dilo ver gomon anplas. Minis Lazenes ek Spor, Deven Nagalingum, ek bann depite lasirkonskripsion inn pran langazman pou redres sa sitiasion la pou ki sa pre o mwa de mars. Rajiv Gunput ti laba zordi. Enn senn de dezolasion isi dan Mare d'Albert avek enn pisinn ki pa operasionel depi anviron 6 mwa deza. Bann zimaz ki interpele ek enn sitiasion ki kapav inpakte lor lasante piblik, bann lekipman pa dan enn bon eta ek bann reparasion fer zot mem atann. Maintenans, li osi enn size ki finn fer deba ant bann protagonis ki ti prezan. Swit a bann doleans, enn konsta de lie finn efektie par minis Zenes ek Spor, Deven Nagalingum, ek bann depite sirkonskripsion, notaman Kevin Luckyram ek Tony Apollon. Bann otorite pe aktiv zot mem afin ki redonn so lekla a sa sit ki inportan pou natasion dan sa rezion lil la ek enn premie objektif an mars. Mo'nn soke par sa pisinn la, sa dilo ki'nn res la e stagne pandan plizier letan. Mo'nn get infrastriktir la tel ki li ete e li les boukou a dezire. E mo pa kone ki zot inn fer pandan tou sa tan la. E antretan, bann abitan dan lalokalite finn penalize. E mo'nn donn enn target ki le mars pou lindepandans, pou bizin enn gran aktivite dan Mare d'Albert, kot tou dimoun pou retrouv li an fami isi. La, dan enn peryod de, ena vakans skoler, kot bann zanfan ti kapav profit de sa. Tre malere ki bann la pa finn reisi. Nou pe pran langazman pou redres lasitiasion. Bann travo afin ki rann pisinn la operasionel bizin debite lindi apre bann prosedir apel dof ki finn fini efektie. Si tou pas kouma bizin, dan kelke semenn, enn premie pa pou fransir, seki res enn lier despwar pou bann klib natasion. Mo ena bann nazer ki vinn naze normalman toulezour, inkli samdi. Me malerezman, depi plis ki 6 mwa, sa pisinn la, li anpann, li ferme, tousala, me se enn gran dram pou nou. Me azordi, nou gagn kouraz ki nou trouv leminis inn desann lor terin, inn met enn deadline, inn pran langazman pou reouver sa bizou ki nou ena isi la. Lapel bann abitan finn donk et antandi, travay li sepandan enorm afin ki redonn vi a sa bann lie la. Enn swivi pou et efektie par minister ek bann eli afin ki zot asir zot mem di bon deroulman de bann operasion. Par ayer, bann sant zenes ek lezot sit sportif pou gagn lavizit sa lekip la biento. Selon leminis de Lazenes e Despor, napa pou ena katakata, tou pou bizin operasionel. Anou get nouvel deor aster. Sa fer lontan ki napa finn trouv iceberg osi pre ek osi vizib lor parkour Vendée Globe ki trouv dan zone d'exclusion antartik. Se bann skipper ki finn koordonn sa ek finn donn sa pwintaz la pou kone kot bann iceberg ete. Nouvel letan aster, enn kouran der leze a modere pe sirkil lor nou rezion. Bann niaz depi les pou pas lor nou zil par moman. Previzion letan pou mi kouver aswar ek pou vinn niaze par moman dan les, sid ek Plato Santral. Tanperatir li pou varye ant 20 ek 22 degre lor Plato Santral ek lor 24 ek 26 lor lakot. Mare ot demin 4h04 ek 15h31, mare bas 21h42 ek 9h55. Soley pou pwint so nene demin 5h36. Madam, misie, bonswar. Mersi ou finn res avek nou. Si ou pe pran larout, pridans.